Ya şu dıt dıt seslerini size dinletmek istiyorum. Çünkü sürekli bu gördükleriniz korna çalarak tıt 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 caddeden geçiyorlar. Çok karmaşık ya. Ya da ben şu an ilk defa buralardan geçiyorum diye bana karmaşık geliyor. Bir iki üst üste gelsem alışabilirim. Fakat şu ana dek gördüğüm kısım ne Nanjing'e ne de Şangay'a benziyor. Çok daha eski bir şehir olduğu belli. Ki 3000 yıllık da tarihi olduğunu öğrendim gelmeden önce.